Ағбан пилтірі аймаандағы Раиков аалдағы ортымах школада пӱӱлгі ӱгредіг чылында 366 олған піліс алча. Ол санда пасталығ класстарда 168, пастағы класста 44 пала, школаа тимнегліг группада 27 иркеҷек. Пеер пис аалдаң 78 ӱгренҷіні тартчалар. Ол санда Оросительное, Тигей, Баиновтар, Шурышевтар аалларынаң. Наа ӱгредіг чылы алнынҷа пӱӱл мындағы иргі кӧзенектерді алыстыр сыхханнар. Олар олғаннарның чуртазына хорғыс чох полар оңдайларға килістіре иділгеннер. Ӱнетін пиктегліг. Аны ӱгренҷі позы ас полбас. Класстағы кині арығлабас турарға чарир. Че пӱӱл ікі хадыл школадағы кӧзенектернің чарымын алыстырзалар пӧгін турча. Мындағ алызығларны ӱгретчілер дее, олғаннар даа хаҷаннаң сағыннар. Пістің наа кӧзенектер турғыс пиргеннер, ам школада сіліг, истіг, чылығ полар. Тоғынарға даа мағат, олғаннарға истіг полар. Август айда мындағы ӱгренҷілернің чуртазына хорғыс чох полар пӧгіннең ӱнетін тиріглер турғызыл пардылар. Андына 2015 чылдох республикаа ӱнетін ахча пирілген. Ӱгредіг пірігістері соон сӱрістіре ол алызығларға киріліп одырчалар. Амды ол Раиковтағы школада иділ парды. Вахтадағы хадағҷы турникетті пиктебісче. Кізі иртчетсе, азыбысча. Амды ол хызыҷахтар хайди даа маңызарап турзалар, ізікче ӧменең ирт полбастар. Пістің пу чылдың сығара чайғыда турғыс пиргеннер программа антитеррорның хоостыра, система оповещения наа турғыс пиргеннер, анаң турникет турғыс пиргеннер. Вахтада вахтёр, охрана одырча, палалар пірлердең кірчелер. Пу алызығларның пастағы ла чардығы. Сынында ол читіре паза сағамғы тусха килістіре иділ парарға кирек. Ағаа хоза Раиковтағы аал чӧбінің кӱстенізінең август айда олғаннар школазар килчеткен чол хорғыс чох полар ӱчӱн ікі саринаң сиденіл парған. Орындағы оолах-хызыҷахтарға пӱӱлгі ӱгредіг чылы чахсы алызығларнаң пасталып, підӧк тӱзімніг ле парып одырар тіп ізеніс пар.